ya. Teo por. हो गया kaham ke congratulation kaham ke poridi so always to only loge porani khetre at least okay Ada ni ya, guni sudah kubai ni. Ada, baca ada. Tara mau kadi. Pulau na ni sini mungkin kan? Ani mung Salka Debbarma, tei ani agin para ke kancin mala, ang tak toman hingga Mongol Chandra para, ang Madhyamik pas kami school mung ke Don Bosco school Navasarda. Mungkin nung to pasang kana, mungkin nung ni tinango nung tamu wan suki tong tamu stream rock ti porina rock na. Ang tam tinanggo science stream tei porina hingga ke icara meet eba G entrance exam runa rakne wan sukong. Mungkin ni ambition rock le tamu, nung tamu namu song. Lukurongno sarap kanya ni asung. Bonte ke sarap kaya. Jete bongno tak jodi ang medical team angkangke ang bongno free pana eba 8 low cost angko fee naib angko sarap kanya lukurongno. Mungkin nung hai to kubang ma omo tong hastewo porina ireng serenai tabu. Mungkin borong ni bagel tam kok kesaran musuh. Kokhe borong ni teachers tai bong hasong ni kok nai tong di dai bong ni ko borok bai siming ya niji sak bai tang chesta ma khanye hekese borok omsuk an setiap kebang nai manai mar Jung tini beleno khak changjak kha tong thokjak tamni hingke je jorago sini tipra sarok bises khlaiyui drugs phekjangnai manoi abo hai jorago kubului tongmani jorago abini bisingo phano je sini khoroksa takhuk manai boje madhyamiko tipra sarongni bising joton se kebang mark manoi pass ongmani abo hai koktoma khanagui jung tini belaino kha tong thogoi Agartala ni sini TSU Central Committee ni ongui tai Jompi Jala Sub Division ni ongui jung bonak chikincha kaisa bini o achievement bini je asuk sini tipra saroni kung no kuchugo tisamani o achievement no nugui bakhatang tai jung kisa bono sini songbodana romani ani gana ro sini manai Salka Debbarma potaklai madhyamiko 478 yani ki 95.6% mark manai bo pass ongkha Don Bosco School ni madhyamiko bini stream by imang belai no kaham tamani hingka sini tipra sarok je jora jungjal jeta puila ono saka drugs sagoi tama hintai abohai hamya mane be kubuli tong mane jora go bo medical line of pori sini borok rok ni bagoi free chubachu khlai mane je bini dream I hope aba successful long to so jara lukurok nugui tong nai bobo jehoto sini dofani no sini hodani no khoroksa borok bo thinangotai bo kusugo kana musugo bini phiakaba kusugo kana nai thanaiba noroknibo kisia misa chubachu nango chung student organization TSU simia hasteni joto sini kung bararo bukung bararo bodo tui proud feel khlai mane jora norokbo bono chubachu khlainai hini ang khaklayo to chung o jaga phaioi tini bono kisa chubachu khlainani chaitop khate phainai salabo bini rong surungnaini Yapri ni haparo kuno jungjalang ke jung bini gana rom besana sini tini TSU ni Central Committee ni ang General Secretary Sujit Tipra tai yango Joint Secretary Boyar Secretary Member nini Mukesh tai Jompu Jalani President Trishna Badola tai bo kubunni bodolni phai bono jung tini songbodana bini no phai rupaika jung tini belana khatong thoka aboni bisingte abono lukurongno bo koine norokbo poridi sisadi besadi tai dokhana ma thangna bagai baskango Yapri sheri hambai